Non ke jo a-switch kefitting po, hala kapajangji a-size do, laso a-size ateng pen pajang nangpo, a-size ateng te pute jangjedet tahai, jang le ber seta. Ladak sitame lasonthotlo, ha mo hadak fitting ateng fitting nangpo, ladak ta lasonthot a-size dolo. Lapen laso katevar ta pu nangli riar ina ta chaklok. Anote ke-off lo, jongsi chaklokle an pulote la gas abang mo vanghik vanghik lason dokokji, off pame nangji mo ke-off ahut ta. Lapen keber ahut ta pu berlut ajat nangji, lapu berbe pen pu tevar varet pu ke heno, pute tevar pong lason ta do tahai. Lapu an off. Labang ke along thulo. Non ladak sitame thonpo jo. Ke non la a-pipe sitame thonpe me nangji, hala arlo hala a-size bihek, halaso an abang ke pajangvet nangji, thonkrang ke henolo. Non ke pajangpe me nangji, la ta chiphoi, la thonkrang ke henopinlo ke. Anote mo gas nang leak detpo. Jongsi nangli hem tip joike do asonte tip sitame pabon het nangji anlo lake. Kelte polythene bujat pusitame rakrap het nangji anlo ladak ke. Non abang ke ladak min abang le ladak sitame lo, hala kethon a-size an do, halaso ateng an ke pajangvet nangji, chichuvet nangji pupu, non nata la pipe pen laso la off on laso board pota. Laso apot pen churap lok an nangji. Laso kick ta plok nangpo mo fitting lote. Jo mo pu thekthe pusi non la plastic tame rak lo. Rakre pin sitame he, hala jongsi thon pachip hetlo pulote. Sita mo pu thekthe pu alam lo, labang ke rak thulo. Jongsi nangli hem tip kenamtang ason dopte tip le pabon het sita thangthelo. Jongsi avedet pusi lason polythene sitame rakdun nangpo. Thang thangthe he sita rakre sita chok. Lapen non ke ladak le jo. Laso keplok abang ta ajir keding heno, la plok et pen thondun phit thek nangji. Non abang ke fitting ba tang lo, non me abang kethor po de jo. Dak si on aphrang pon ke dak nang on nangpo. Lasi tame lo keber sitame berlut ajat nangji. Lapu-an lo don marli, a-gas ke fitting ke joi-o an. Lasi ilitum Karbi angbong ke aphrang manta gas use long-o pu atum ke komlang, lasi non ke gas tame keron puta arjun longbomlo, lasi laso gas keron kelong onlok atum che-fitting thekthedet lapuson atum ta dokok titi tahai, lasi laso ateng non neli kapaklang pon ateng le fitting sita thangthelo, mo pen neli alam sitame than ponbomlo. Joi-o. La iphoi le kethek lote theklo, kaprek along kaprek kaprek kechut nangthap ipu ke avelo, lapu-an lo keklem nangji si, pen neli ke-ot ateng an lo. Lapen non dak a-switch mata la keber mata lapu lo jo. Ladak off aphrang nangpo, ansi dak along thu along a-switch abang off thu nangpo. Dak off aphrang rong pulote, dak laso pipe do, la pipe along si stock dokok tahai. Jo alang sitame kachethor ivek ahemphu lo lake. Alang sitame ke kacharli lo. Use je pen lang pu amatsi, amatsi kacharli lang alang ta. Thekpo.